Booth Sashaktikaran Abhiyan amei Kathalguri along kangnipon. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency arlo Kathalguri committee hall asai hem along Booth Sashaktikaran Abhiyan amei ingnipon. Bangso amei along Socheng Dhenta Mandal ameiphu Sem Engleng pensi charipon. Alohi kachetongdun lake Sojong Socheng Dhenta local MAC Kache Rongpipi, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, District Mandal ameiphu Roland Killing, Howraghat LA in-charge Kishore Kishore Upadhyay, Rongmongve Block BLCC Kamsing Bey, District dunmeiphu Potma Tokbipi, Sokti Kengro in-charge Kamsing Rongpi, Mandal akongchunbang Komal Singh Teron atum chetongdunsi mesen mesen alamthe non kevangji MP election aphan tame chethan chimum ponsi mei mesen pen chun. Dak mei aputhak thethe ni alam than-ik tha sir. Pini ahokpet pini dak Howraghat MLA homosti adang nelitum mondol pho do, laso mondol pho angbong pen ladak Socheng Dhenta ta isi amondol lo. Si laso mondol along pini nelitum ahokpet abangke Assam State pen Bharatiya Janata Party pen kapinkhat pon ateng Booth Sashaktikaran Abhiyan, tar mane booth ansose kepangtang lapen booth committee ansose kepangdang thuji aphansi labangso amei pini itum chingki chethan pon pidolo. Tangte ladak Socheng Dhenta arat aphan pini ason bak nangli ahin pen kipu kangji ason, message kipi kangji ason do ma? Neli dak Socheng Dhenta mondol along kevang pen, bihekkoi dak Socheng Dhenta constituency along kevang pen neli labangso Socheng Dhenta homosti arat atum aphan neli kipu tekang kangtung abang lahenlo, Bharatiya Janata Party ansose pangtang nanglang. Bharatiya Janata Party pangtanglo pulo tangte ladak sorkar pen asoni do-an seta, sorkar pen pini scheme do-an setame keduk kelak arat atum aphan an ilitum pachetang-i longji. Athe laso party pini Narendra Modi central along kerule pen, state along Himanta Biswa Sarma kerule pen, pini dak council along Doctor Tuliram Ronghang kedo pen abangke pini Karbi Anglong along keduk kelak arat aphan kepachingthurji aphan isi pen isi klembom dolo. Lasi laso sorkar abang ako puthot kepedo thuji aphan kadokave arat atum ta, Socheng Dhenta arat atum ta matha nanglang. Lapen party karyakarta atum an setame, keklem bangphu bangpi atum an setame ansose ladak party along chelangpet pen ingklai isi adum isi dovet pen ansose keklem thuji aphansi pini Socheng Dhenta mondol lapen Socheng Dhenta constituency lapen Socheng Dhenta arat atum ta pini ladak vang pensi chunri tekanglo. Chorolo sir. Venture School thanbang atum aphan chiklo abainong kipiserakji aphan USU KA sodak kapachini. Venture School lapen College thanbang atum chiklo abainong kelongle chiklo jonkep lo. Chiklo abainong kelongledet pen thanbang atum school lapen college an kepale dam pen lo kethandamji aphan kesung dokoklo. Phaikuni niphai 4 ningkan 2022 arni methang chamber along pherangke amei phaponsi Phaikuni achiklo angbong chiklo abainong kipiponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen pangdakponlo. Seta Arkoi ningkan 2023 nanglerok aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council pen Venture School College thanbang atum aphan chiklo abainong pipedetlo. BJP kacharipon Karbi Anglong Autonomous Council atum ke quality education aphan ardi pipe puke chinidaklo pusi USU KA tiripi amei ameiphu Bibison Teron pen pangdakpon. Prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding atum Venture School College thanbang atum aphan chiklo abainong pipon nangpo. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen Venture School College thanbang atum aphan prapjin pen chiklo abainong piponpe pulote democratic aron ateng pen sodak kachesong padopon nangkokpo. Kachesongpon ahut soluk sodak dokok pulote Karbi Anglong Autonomous Council atumsi adai che-en nangji pusi USU KA tiripi amei ameiphu Bibison Teron pen pangdakpon. Karbi Anglong arlo Venture School lapen College thanbang atum chiklo bainong kelongle chiklo jonkep plengtanglo. Chiklo jonkep chiklo bainong kelongle school lapen college an pale dam pen lo kethan aphan thanbang atum akesung dokoklo. Si bangso aputhak kedamtang Phaikuni 4 2022 arni methang chamber along Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen pherangke amei phaponsi chiklo bainong November chiklo angbong pipon-etji aphansi alangli pangdakponlo. Sitame pini Arkoi chiklo 2023 arni nanglerok aphi tame chiklo bainong pipon-etji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen thanar asai kereng thek punong delo. Si non kacharibom bangso BJP sorkar alangtum kaiketa kepubom quality education mate ardi dojok toklang aphan ardi kipi badak abang lake pachobai thekthik lapen rat abang chongthui puke pini Karbi Anglong rat abang chini pamelo. Si jongsi prapjin pen Venture School thanbang atum aphan salary piponpe mate bainong chiklo piponpe ingkang rat abang kachesong padopon nangkok, kachesong padopon nangkok, Karbi Anglong Autonomous Council si adai che-en pon nangji. Police asaiphu Pranab Das lapen Sarthe Terang arong amekar Veronica Tissopi atum angbong lamki keklang. Pirthe along lamki kethenei ke arloso alamki henlo. Lasonthotsi kedamtang Arkoi niphai pho arni kangsam baji 5 alom Duarbagori constituency keparlo jasemet Dolamara Police Station angkang Sarthe Terang arong amekar Samuel Ingti ahem asor Veronica Tissopi lapen police asaiphu Pranab Das angbong lamki keklang. Pinpur damme police asaiphu Pranab Das aphrang ke Dolamara thana alongsi sai choklembom. Laso ahut ta Pranab Das ke kechokche dokok amat Dolamara thana along penta transfer detlo pusi birta ripdunlong. Lapen lapu Veronica Tissopi ke ASHA akamsi choklembom pusi pangtheklong. Kedamtang arni kangsam ahuni along rong arat pen kepangtheklong ateng ke Pranab Das si Tissopi ahem an vangsi keponji aphan bor-ibom ahut ahem asor Samuel chethekdunlong loksi hangserser ahut rong asor pen nepdunchek aphi Dolamara thana atumsi chepari dengponlo. Penang an chingki chingvaidet aphi Dolamara thana OC Kulendra Nath lapen atoi ani atum apinan Samuel Ingti aphansi hodai thuvetlo. Bonta lapu Veronica Tissopi ke arji dingkloi penta ahok he akam ta choklembom pu ateng pen tove niphai throk aningve Sarthe Terang arong asar ahem mei padolo. Mei along rong isi rong asar Thomson Terang, SGB atum banghini, VDP meiphu lapen rong Lasi non abang ke laso arloso aphan nangtum, nangli rong abang ke bipon pelo pusi. Bipelo. Lake. Oh. Ahok pen lo. Lake. Ta, ta. Lake neli mekar pen anta chedon sar. Ta, sabi.